Sishayeni lesilwane bafana wo. Sishayeni lesilwane bafana. Sishayeni lesilwane bafana wo. Sishayeni lesilwane bafana. Uyasibona sabaleka. Sabaleka. Lesilwane bafana. Sishayeni lesilwane bafana wo. Sishayeni lesilwane bafana. Sishayeni lesilwane bafana wo. Sishayeni lesilwane bafana. Uyasibona sabaleka. Sabaleka. Lesilwane bafana. Sivimbeni sabaleka. Sabaleka. Lesilwane bafana. Wo sishayeni lesilwane bafana wo. Sishayeni lesilwane bafana. Wo sishayeni lesilwane bafana yeah. Sishayeni lesilwane bafana. Lena wongo ye yimi navigate ethi lena ongo ye yimi nkombandlela lena ongo ye yimi navigate ngisho lena emakhaya yimi nkombandlela. Wasuka umfana omncane wantshontsha igama lami. Wasuka umfana omncane njena webe igama lami. Yithi yimi navigate, yimi inkombandlela. Wemfana omncane awuqhele eduze kwami. Wemfana omncane awusuke eduze kwami. Wolena ongoye, ongoye, ongoye. Wolena ongoye, ongoye, ongoye. Wolena ongoye, ongoye, ongoye. Ye wena ntibane, wena ntibane, ye wena ntibane. Ye wena ntibane, wena ntibane, ye wena ntibane. Ye wena ntibane, wena ntibane. Ashe! Lamemeza insingizi emnyama uvezela omnyama ongenasibiba. Ufithi ihlazo lona ngiphuma phansi kwaZulu empangeni yenu efenda bakhe ezansi kwelamasoka. Nasongoye kwaphongola isigodi bathi umntwana ngowethu. Bafana bakwafana ongenavalo ayisha leyo mpahla. Shiya, hawu. Yimi wethi navigator kwalaseThekwini inkombandlela kwalasongoye ngisho ngobami. Yimi engaqala ukushaya ingoma kuleya ndawo kwabonakala iy'mbuzane zonke seyilandela. Bonakala inunu edume ngokukhohlwa yehlathi siyihlobise ngegama lami ekugcineni. Hawu, nawe usiyi-navigator. Bafana bawafana ongenavalo. Sekunjalo, ayisha leyo mpahla. Shiya, hawu. Yezwa ndoda uhamba usiqomele emsakazweni emkhulu uthi kunjani? Awu ndoda phela ungahambe. Usiqoshela ngemfundo yakho, siyazi ukuthi asifikanga ko-matric. Ungahamba usiqoshela ngey'tatimende zo-matric. Baningi ngabo omaskandi la bafundile, kodwa kaze beze emsakazweni bosiqoshela ngo-matric. Sinabo ngelovila kumaskandi, akaze begijime baye emsakazweni bosiqoshela ngalokho. Sinabo kandalenja la, akaze besiqoshele ngemfundo yabo. Wena-ke susukaphi? Uyabatshela abantu ukuthi kule nyuvesithi ofunda kuyona wafeyila. Awu, wena sekoze kuyophela iminyaka eli-10 usafunda, sazi noma phela sufundela amajazi okuya emkhathini yini. Utho kwakho bafana bawafana wenavalo, ayisha leyo mpahla. Uthi umaskandi avune ebhadi. Uyakhumbula lenza umcinjana wena esitolo wacila uthi wathi uthakathwaphi? Angithi wathi uthathwa wafana ongenavalo. Sothula nje sikubuke thina siyithakatha izinto ey'fana nawe. Wafana wafana ongenavalo. Mpahla. Nakho okunye kuza kakini, akube njalo futhi. Awusho-ke wena. Waqale wazama oswenka, bakuhlula, baphi nje namhlanje? Waphinde wayibiza ngokhulu emini, bakuhlula, baphi nje namhlanje? Uthe usuka lapho wayibiza ngegcuka amathuba. Ewu, futhi umaskandi avune ebhadi. Ngithi nginipicaphica ngomfana wami owazama ukwenza ixokovana ngenhla kwesibaya sasekakubo. Namanje indoda yagandaganda wehlabathi isakhala ngemali yayo. Hey, utho kwakho. Sithi hamba ndoda uye emakhaya, siyezwa kuthiwa uMamthiyane uyaphuma uyocoshacosha uqadolo ngaphandle. Nale ngane uhlala usiqhoshela ngayo ko-Facebook naku-WhatsApp, siyezwa kuthiwa hhayi, sengathi akusiye yakho. Bafana bafana ongenavalo, ayishe leyo mpahla. Ithi kusho mina, usheshisa intombi ingakawushintshi umqondo. Untombi zimqomele emakhoneni ngoba isaba amahlazo. Ufihla ihlazo ey'ntombini, ufihlazo nasey'nsizweni, mfazi walokhu wena. Yimwethi umshayi wengoma ijabule zonke iy'nsizwa zangakithi endaba yakhe. Wayivuma umkhaba umfokamlambo endaba yakhe. Wayivuma ungwakhe amahilelo umfokamgenge khona ongoye. Wayivuma unzwinzwinzi yona manzi. Wayivuma unsululu umfokacele. Wayivuma usiyethemba umfokamhlongo emthunzini. Uye waphetha ngokuvuma u-Innocent umfokamthetho khona ongoye wathi ilapho-ke ingoma nawo woshamase. Ithi kulonyaka ntanga zamashinga akahamba amambukeli kwelakubo. Ngithi kulonyaka nginankunza nginavukane ngishakwasani. Ugijima wanyamazane ixamalazi ishiya amabala esale amahogela mkhonde esale ekhamisile. Kunjalo-ke. Ngithi yimi wethu umshelo wentombi yasohayeni maqede ninyundele nabafana ababili engangishela nabo. Ngizwile ngendaba intombi yaqoma ngegugu amakhelwane esiwushintshile umshovo, siwe sathini-ke thina ngoba nasinyundela nathi asinamali. Ngithi kusho mina umvalelwe inyamazane ezine esibayini esodwa maqede bevungazele bonke abafana bendawo. Bathe bebesuka bathi akusekhonywa phela lokhu sikudlala ikhubalo phela la. Kuye kwakhalaza usipho umfokamkhwanazi ongoyobisane emathankini awathi ngithi akusewukhubalo lelo kuphela zayidide ukugcukama. Vele ubusoka okudalelwe sona lesibongo sakwamkhwanazi yini senza lutho. Ngithi fihla ihlazo ayishe leyo mpahla. Ishu. Shia ho ho shia ho. Sishayeni lesilwane bafana wo. Sishayeni lesilwane bafana. Sishayeni lesilwane bafana wo. Sishayeni lesilwane bafana. Uyasibona sabaleka. Sabaleka. Sishayeni lesilwane bafana wo. Sishayeni lesilwane bafana. Sishayeni lesilwane bafana wo. Sishayeni lesilwane bafana. Uyasibona sabaleka. Sabaleka. Sivimbeni sabaleka. Sabaleka. Oh, sishayeni lesilwane bafana wo. Sishayeni lesilwane bafana. Oh, sishayeni lesilwane bafana, yeah. Sishayeni lesilwane bafana.